Tha e 7 uairean sa mhadainn agus tha Alice Peigi Ailig air a rathad gu h-obair aig Caledonia Regional Airlines. Tha e 7 uairean sa mhadainn agus tha mi a' falbh gu m' obair aig Caledonia Regional Airlines. Tha mi anmoch. Na cleachd sinn anns a' phrògram. Glè thric tha am port-adhair gu math trang le daoine bho gach ceàrnaidh den t-saoghal a' tadhal ann. Gabh mo leisgeul. Excuse me. Tha am port-adhair seo cho trang 's a ghabhas. Bidh daoine bho gach ceàrnaidh den t-saoghal a' tadhal ann. Seall fhèin siud, 's ann à Èirinn a tha siud thall. Oh, Sister Michael, God forgive us. But no one liked her. Forever scrubbing she was. 'S ann à Pakistan a tha siud. Gita, did you pack the papadums? Aja. Agus chan eil mi buileach cinnteach cò às a tha siud. Ah, Munsin and Fred and Shed. The pilot. Ciamar a tha sibh an-diugh? Tha glè mhath. Bha brèagha grianach an-diugh, far an robh sinn. Bha sinn a' siubhal faisg air 1500 troigh a' chuid as motha dhen ùine, agus bha sinn an seo an Steòrnabhagh aig beagan an 11 uair. Tha e 3 uairean agus chan eil sgeul air an Twin Otter. Oh, Lord. Tha e 3 uairean, is chan eil sgeul air an Twin Otter. Tha an luchd-siubhail a' fàs gu math an-fhoiseil agus tha iad a' cur cheistean air Alice Peigi Ailig. Dè tha cumail Twin Otter? Dè tha coinneamh Twin Otter? There's ouchias con other late. Aja. Can toilets. Tha dhà aig a' cheann shìos, tha aon dhiubh air mo chùlaibh, tha dhà eile air gach ceann dhen togalach. Thoiribh beagan ùine dhuibh fhèin airson an toilet as fhaisge oirbh a lorg, a' cumail nur cuimhne gum faod e bhith air ur cùlaibh. A bheil an Twin Otter a' tighinn an-diugh? Tha mi duilich. Tha sinn dùinte.